Alas 5:47 nin aga kasudma kan makaengkwentro kan 2nd Infantry Battalion ang 7 miyembro kan Communist Terrorist Group sa boundary kan Barangay Villahermosa asin Barangay Kalapayan, Kawayan, Masbate. Nagdura rin 10 minutos ang ribayanin putok. Mayo mananalugadan o binawianin buhay sa puwersa kan gobyerno maging kan rebelding grupo. Alagad matapos ang nangyaring engkwentro, na-recover kan mga militar sa lugar kan engkwentro ang sarong M16 rifle, magazine, mga bala, asin mga personal na kagamitan kan mga rebelde. Nagmamalasakit na mga sibilyan ang nagpaabot sa ating kasundaluhan na may presensya nga doon sa kanilang lugar. At kung maalala natin yung lugar nila, yung sa itong munisipalidad ng Kawayan, ito rin na nagkaroon ng mga series na mga explosions or yung mga pagpapasabog dito sa malapit sa eskwelahan. Pinasalamatan naman ni Captain Roldan ang pakikipagtabangan sa Indakan komunidad, lalo na sa laban kan gobyerno kontra sa rebelding grupo. Papasalamat kami doon sa kanilang aktibong partisipasyon doon sa pagpapaabot ng mga informasyon doon sa pinaroroonan ng PTG. At malaking bagay sa amin yon. Kung titingnan natin ito mga nakalipas ay sunod-sunod yung mga encounters natin at karamihan doon ay bunga ng mga informasyon na ipinaabot ng mga nagmamalasakit na civilian. Liwat man ang apoda ng opisyal sa miyembros kan CTG na tumalingkas na sa salang ideolohiya na pilit na piglalaban kan makawalang grupo. Mayroon pang mga nagdadalawang isip na TTE na natitira pa sa kabundukan. Tingnan niyo po yung sitwasyon ng inyong mga kasamahan na dating mga kasamahan na nag-surrender na. Maayos po sila at sa ngayon kapiling na po nila ang kanilang mga pamilya, hindi na sila tago ng tago. Katakod ka ini, bilog mandan sa iyang pagtubod na madudugangan pa ang mga nagbabaliklado sa gobyerno. Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Carmelo Balya.